cwr nesaf yma, gan ei helfen nefys, Catrin Hughes, nôl yn 2006. Erbyn heddi, maen nhw'n un o'r corau merched gorau yng Nghymru. Maen nhw'n ddisgyblion, cyn-ddisgyblion ac athrawon o Ysgol Gyfun Ystradau a'r Cil. Heno, mae yna 4 dyn bach dewr yn mynd trwy'r llwyfan ati nhw. I ganu byd yn un, hwch oeso i cor cantata.